I'm the first one in. Bye, Alia. Hey guys, welcome to my vlog. So this is the first time that I went to a concert alone all by myself. This was from July last year of 23, and as you can see, I was super stoked to see my favorite Thai band live for the first time. This is a compilation of videos that I managed to record during the show. So sorry for the camera shakiness and for my screams. Anyway, enjoy!
ที่ฉันต้องหายไปทำไมเธอได้แต่เฝ้ารอคือฉันมีฝันในหัวใจไม่ว่ามีใครมาเป็นเจ้าของเพราะว่าแค่มีความรักทำให้เธอคิดว่ามันดีแต่เงาแต่ฉันไม่ต้องอะไรมากกว่านี้ทั้งที่ที่ฉันไม่ใช่คนนั้นที่เธอเอาตามหาไม่ได้ยินเธอและฉันยังไม่รู้ว่าเธอเป็นเหมือนฤดูหนาว ดีแค่ชอบเราสิ่งที่เหลือคือตัวเราแต่ฉันก็ว่างเปล่าไม่อยากให้เธอหายไปได้ไหมจะแบบเดิมซ้ำๆคงไม่อยากเราเป็นน้ำมันฉันขอคนที่ทำให้หายไป บีดีใจที่ฉันมันจะบ้าตายทุ่มเทเท่าไรก็ไร้ค่าสะสมความเจ็บจนรู้ว่าคนที่เราควรจะให้ค่าอาจไม่ใช่คนนั้นเรามาลองคิดดูฟังดีไลน์นี่เราสุดจะไร้แต่แต่ฟังมีที่จะบอกฉันแต่รู้ก็ยังอยู่ได้ใจอดีตที่สวยงามมันจะไม่รู้ไม่รู้สิอย่ามาบอกกูเลยเลยเลิกคิดถึงสักคิดยังไงก็ไม่ถึงเขาไม่ได้ได้มาสุดท้ายไม่แค่ฉันเป็นใครฉันจะเป็นใครไม่มีผู้ใดจะมาทำลายแค่ต่อไป
ฉันก็ ก่อนที่ใจจะรักเธอ เ
I say you lie, you say die, you lie, you
What just happened? Okay, go again. 1, 2, 3. Whoa, you guys. Whoa, go. Beautiful. Whoa, go. That is so beautiful. Go. Just repeat what I just sang. Whoa, whoa, go. Whoa, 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 go. Give a round of applause for yourself. ที่ไม่สำคัญถ้าจะมาทำให้ฉันที่เล่นแบบนี้นะมันฉันยังสงสัยและสงสัยเป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหน This next one is it's a song that is, for me, the hardest to sing. So, yeah, my ear monitors are su na-ing right now. tell it to them. Everyone say just their ears monitors เก่งมาก Okay, we're good. Thank you. To my technicians. To our technicians. I honestly don't have much to say about the next one. Because it's until then.
Wow, oh my god! Thank you for having us. You want to do something? If you guys on your phones, turn on the flashlight. Together, 1, 2, 3, go! Keep burning sun, keep burning sun, keep burning sun, keep burning sun, make it come Thank you. I can't believe I got over 40 minutes of footages, but it's okay. Anyways, going to the concert was one of the best decisions I've ever made, and I did not regret going alone. It was such a fun time, and these guys were so freaking awesome, and I would love to see them again soon. So until then, Tully Birds, jaga naka, and thank you for watching. Bye!